Այսօր ետ կը վերադառնանք առակներու շարքին եւ մեր առակը կը գտնուի Ղուկաս Աւետարանին 16-րդ գլխուն առաջին 15 համարներուն մէջ։ Հոնտեղը այս առակին որ կը հանդիպինք, քիչ մը տարօրինակ առակ մըն է, որովհետեւ ինչ բան որ սխալ է, կը տեսնենք որ Յիսուս կը քաջալերէ ձեւով մը, այնպէս կ'երեւի որ կը քաջալերէ սխալ եղած բան մը։ Այս առակը կապ ունի դրամի հետ։ Նիւթ մը, որ շատ չենք սիրեր անոր մասին խօսիլ կամ լսել, բայց կարեւոր է որ լսենք, կարեւոր է որ հասկնանք դրամի կարեւորութիւնը եւ կարեւոր է որ գիտնանք ինչպէս պիտի գործածենք, որովհետեւ Առաջին Տիմոթէոս 6:10-ին մէջը կ'ըսէ. «Դրամասիրութիւնը ամէն չարութեան արմատն է»։ Եթէ այսքան վտանգաւոր բան մըն է այս դրամը, պէտք է լաւ ուշադրութիւն դարձնենք, որ այս ծուղակին մէջ չիյնանք։ Այսօր նայեցէք ձեր շուրջը, որ պատերազմներ կան։ Արմատին գացէք եւ պիտի տեսնէք, որ դրամասիրութիւնն է։ Մեծս մեծ Ռուսիա մը, աշխարհի ամենամեծ երկիրը, չի բաւականանար ունեցածով, Ուքրանիան ալ կ'ուզէ։ Եւ ասոր պէս նայեցէք, ուր որ կ'ուզէք, հոս, Հարաւային Ամերիկա, Հիւսիսային, ամէն տեղ նոյնն է։ Մարդիկ իրենց ագահութենէն, դրամասիրութենէն կը կռուին, կը պատերազմին եւ վերջ չի կայ, եւ չարութիւնը կը շատնայ եւ կը շատնայ, որովհետեւ մէկը որ ընէ, միւսը փոխադարձ կ'ընէ եւ այսպէսով վերջ չունի չարութիւնը։ Եւ այսօր պիտի խօսիմ ես շիտակ գործածութեան մասին, դրամի շիտակ գործածութեան մասին, այս առակէն մի քանի դասեր պիտի առնենք, բայց նախքան այդ պիտի ուզէի, որ կարճ պատմութիւն մը ձեզի պատմեմ, որպէսզի հասկնաք, թէ ուր կ'երթամ այս պատգամիս հետ։ Ագարակապան մը կով մը ունէր եւ այս կովը երկու հորթուկներ ունեցաւ։ Եւ շատ ուրախացան, կնկան ըսաւ, որ գիտես ինչ ըսաւ, աս հորթերէն մէկը Աստուծոյ պիտի նուիրենք։ Միասին թող մեծնան, պիտի կերակրենք, հոգ տանինք եւ երբ որ շուկայ տանելու ըլլանք, մէկ հատը Աստուծոյ պիտի տանք, Աստուծոյ համար պիտի նուիրենք։ Եւ կինն ալ ուրախացաւ, որ ամուսինը կը մտածէ Աստուծոյ տալ եւ աս իրենց օրհնութիւնը, որ ստացած էին, հորթուկները Աստուծոյ համար պիտի գործածուէին։ Եւ հորթուկները մեծցան, կով դարձան, եւ օր մը ամուսինը շատ նեղուած տուն եկաւ, երեսը կախ, եւ կինը զարմացաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ պատահեցաւ արդեօք»։ Ամուսինին երբ որ հարցուց, ամուսինը ըսաւ. «Գիտես, ըսաւ, Աստուծոյ կովը մեռաւ»։ Իր կովը չէր մեռած, Աստուծոյ կովը մեռած էր, որ Աստուծոյ պիտի տար։ Այս է դժուարութիւնը հաւատացեալներուս, որ եթէ չգիտնանք դրամին սխալ գործածութիւնը, միշտ Աստուծոյ կովը առաջ կը մեռնի եւ մեր կովը ողջ կը մնայ։ Յուսամ ամէնքդ ալ վստահ գիտէք եւ փորձած էք, որ Աստուած վստահելի է։ Աստուծոյ կրնանք վստահիլ։ Բայց հարցումը այսօր այս է, որ արդեօք Աստուած կրնա՞յ մեզի վստահիլ, մեզի տուած իր դրամով։ Եւ այս տարօրինակ առակը, որ կարդաք, երկայն է, պիտի չուզեմ կարդալ, մէջբերումներ պիտի ընեմ, բայց կ'ուզեմ, որ անպայման տունը կարդաք։ Դրամի մասին կը խօսի եւ նամանաւանդ, թէ ինչպէս իմաստութեամբ դրամը պէտք է գործածենք։ Եւ եթէ պատմութիւնը կարճ ձեւով ուզէի պատմել այսօրուայ աչքերով դիտուած, պիտի ըսէի, թէ միջին տարիքի անձ մը, որ մէկու մը համար կ'աշխատէր, կը գտնուի դժուարութեան մէջ։ Այս անձը, որ իր պոսին, իր տիրոջ ստացուածները կը հսկէր, այնպէս մը կ'երեւի, թէ մէջէն քիչ մը գրպանած է եւ հիմա ժամանակը հասած է, որ ամէն բան մէջտեղ ելած էր իր ըրածներուն, եւ ինչպէս գիտէք, բան մը գաղտնի չի մնար, կ'ըսէ, ինչ բան որ գաղտնի տեղ կը խօսուի, տանիքներուն վրայ պիտի լսուի։ Եւ ճիշդ այսպէս, այս մարդուն ըրած սխալները ամէնը մէջտեղ ելած էր, եւ կու գայ իր տէրը եւ իրեն կ'ըսէ. «Հաշիւ տուր, որովհետեւ գործէն պիտի ելլես»։ Եւ այս մարդը շատ լաւ գիտէր, որ ինքը գրեթէ թոշակի հասած ըլլալով, դիւրին-դիւրին գործ մը պիտի չգտնէր, եւ եթէ նոյնիսկ գտնէր, կ'ըսէ. «Ես ոչ փորել կրնամ, ոչ բան կրնամ»։ Եւ ինչ որ կը վճարուէր այդ գործէն, շատ յստակ է, որ պիտի չկրնար նոյն ապրուստը ճարել որեւէ մէկ ուրիշ գործէն որ առնէր։ Մէկ խօսքով, իր ապագան կործանած էր այս մարդը։ Եւ յանկարծ կը կարդանք, որ այս մարդը հնարամիտ ծրագիր մը մտածեց, որ գործածէ բոլոր այն անձերուն հետ, որ այս իր տէրը գործ ունեցած էր, որովհետեւ ինքը պարտքը հաւաքող էր այս անձերէն, որ իր տէրոջը պարտական էին, եւ կ'որոշէ, որ ամէնուն մէկ-մէկ կանչէ եւ իրենց բարեացակամութիւնը շահի, իրենց բան մը հրամցնէ, որ չկրնան ոչ ըսել։ Եւ ի՞նչ էր ատիկա։ Կ'ըսէ. «Եթէ այսօր վճարէք, ամէն մէկ տոլարը, որ պարտք ունէիք, անոր դիմաց միայն 60 սենթ պիտի վճարէք»։ Եւ ամէնն ալ, երբ որ աս խօսքեր լսեցին, վստահ եմ, որ ցատկեցան ասոր վրայ, որովհետեւ պարտքերնին 40%, 40% պիտի իջնէր։ Եւ այս տնտես, որ կ'ըսէ այստեղը, որ այս տիրոջ կալուածներուն վրայ էր, մէկ բան կը փորձէ ընել, որ ասոնց շահի, որ ապագային պէտք ունենան է, կարենայ ասոնց միջոցով ետ ոտքի ելլել եւ տեղ մը հասնիլ։ Անշուշտ, ըրածը որեւէ մէկ կերպով շիտակ չէ։ Նախ իր դրամը չէ։ Ինչպէ՞ս կրնայ սակարկել այս պարտք ունեցողներուն հետ, որ պարտք ունին, եւ իր դրամը ըլլար նէ իրաւունքն էր, բայց իր տիրոջ դրամն էր, բայց կը տեսնենք, որ ինք իրեն կ'որոշէ, որ այդպէս ընէ, եւ անշուշտ շատ յստակ է, որ ըրածը սխալ էր։ Առանց իր տիրոջ հրամանին այդ տեսակ որոշումներ չէր կրնար առնել։ Եւ հարցումը այս առակէն, որ մէջտեղ կու գայ, այն է, որ ինչո՞ւ Յիսուս ըսաւ. «Այս մարդը լաւ բան մը ըրաւ»։ Կարդացէք եւ պիտի տեսնէք, Յիսուս կ'ըսէ. «Լաւ բան մը ըրաւ»։ Մէկ բան յստակ է, որ այս գլխաւոր անձնաւորութիւնը այս առակին մէջը տնտես մըն էր, որ կը նշանակէ աշխատաւոր ձեւով մը, եւ պարտական էր իր տիրոջ բիզնեսին, ըսենք, եւ կալուածներուն վրայ լաւ կերպով հսկել, որովհետեւ իրեն յանձնած էր տէրը ամէն բան, ինչպէս Յովսէփը կը յիշէք, Յովսէփը պետապրոսին բոլոր ունեցածը իր ձեռքին մէջ էր եւ ուզածը կրնար ընել։ Երբ որ այսպիսի բան մը կը պատահի, փորձութիւնը հոն դուռին ետեւը կը սպասէ, որ մէկը շատ դիւրութեամբ կրնայ վատնել այս առիթը եւ կրնայ սխալ որոշումներ առնել, կրնայ շահագործել այս իրաւասութիւնը կամ թէ իր կարելիութիւնները, որ ունի։ Ուրեմն այս անձը, այս տնտեսը ոչ թէ միայն սխալ որոշումներ կ'ընէ, այլ նաեւ կը գրպանէ իր տիրոջ ունեցածէն, եւ անշուշտ պիտի չզարմանանք, որ վերջաւորութեան ամէն բան մէջտեղ ելաւ։ Իր տէրը կու գայ իրմէ հաշիւ պահանջելու։ Պէտք է ըսեմ, որ այս ժամանակին, որ անձիկ այս տեսակ գործեր կ'ընէին, իրենց վճարումի մէջ կար նաեւ իրենց ընտանիքներուն ծախսերը գոցել իրենց տիրոջ ունեցածէն։ Մտիկ ըրէք, կարեւոր այս կէտը։ Կրնային իրենց տիրոջ ունեցածէն գործածել, որ իրենց ընտանիքին պէտքերը գոցէին։ Okay։ Բայց կը տեսնենք, որ այս անձը ատկէ աւելի անդին անցաւ։ Իր ընտանիքին պէտքերը գոցելէն վերջ կը տեսնենք, որ աւելորդ առաւ եւ իր գրպանը դրաւ։ Հարցում այսօր։ Տէրը խոստացած է մեր պէտքերը տալ։ Կասկած չկայ, փորձած ենք եւ տեսած ենք, որ Տէրը իր խոստումը կը կատարէ։ Մէկերնիս փողոցը չենք մնացած աստեղը։ Տէրը մեզի տուած է ինչ որ պէտք ունինք։ Հիմա, հոս է կարեւոր մասը։ Երբ Տէրը խոստացած է եւ կատարած է այն ինչ որ մեզի ըսած է, որ մեր պէտքերը պիտի տայ, մեր ընտանիքին պէտքերը գոցուելէն վերջ, ի՞նչ կ'ընեմ աւելցուքին հետ։ Լաւ հարցում է, որովհետեւ Տէրը մեզի մեր պէտքերէն աւելի ալ կու տայ։ Ամէնքս ալ հոս կրնանք վկայել, որ Տէրը մեզի մեր պէտքերէն աւելի տուած է։ Եթէ պէտքերը եւ ուզածները իրարու խառնենք, շատ անգամ կ'ըսենք, որ Տէրը բաւարար չի տուաւ։ Բայց եթէ այսօր հիմա վայրկեան մը նստինք քննենք, մեր պէտքերը լեցուած են։ Իսկ անկէ անդին որ Տէրը կու տայ, ի՞նչ կ'ընենք ատոր հետ։ Որքա՞նը Աստուծոյ համար, Աստուծոյ նպատակներուն համար կը գործածուին, կը ծառայեն Աստուծոյ գործին։ Մէկ բան պէտք է յստակ ըլլայ ամէնուս, որ երբ մենք տնտես ենք, մեր այս առակը, որ Յիսուս կը պատմէ, կը ներկայացնէ մեզի, հաւատացեալներս, երբ որ մենք տնտես ենք, ըսել է թէ ինչ որ ունինք, մեզի չի պատկանիր։ Մերը չէ։ Այո, տիրացած ենք բաներու, ունեցած ենք բաներ, բայց անոնք մեզի չեն պատկանիր։ Բոլորն ալ Աստուծմէ առած ենք։ Ամէն բարի պարգեւ վերէն կու գայ, կ'ըսէ Յակոբոսի մէջը։ Ոչ մէկ բան մեզի կը պատկանի։ Եւ այս առակի մէջի մարդը մոռցաւ, որ ինքը տնտես է։ Տնտեսը, այսինքն, կը հսկէ իրեն յանձնուած բաներուն վրայ։ Մեզի ինչ որ Աստուած տուած է, տուած է, որպէսզի հսկենք անոր վրայ եւ շիտակ գործածութեան դնենք։ Հաւատացեալներս, երբ որ մոռնանք այս սկզբունքը, շատ դիւրութեամբ կրնանք նոյն սխալի մէջ իյնալ, ինչ որ այս տնտեսը ըրաւ այս առակի մէջ։ Եւ այդ սկզբունքը, որ պէտք է միշտ յիշենք, մեր մտքերու մէջ ըլլայ, այս է, Երկրորդ Կորինթացիս 5:10, որ կ'ըսէ. «Որովհետեւ պէտք է, որ բոլորս ալ ներկայանանք Քրիստոսի դատաստանին առջեւ, որպէսզի իւրաքանչիւրը ստանայ այն բաներուն համեմատ, որ իր մարմնի մէջ եղած ատենը ըրած է, բարի կամ չար»։ Այս համարը պարզապէս մեզի կ'ըսէ, թէ ամէնքս ալ հաշիւ պիտի տանք Աստուծոյ մեր ըրածին համար, որ այս երկրի վրայ ըրինք։ Այն բաները, որ Տէրը տուաւ, եւ շատ բաներ Տէրը տուած է, արդեօք մենք ինչպէ՞ս գործածեցինք։ Եւ այս առակին վերջաւորութեան հետաքրքրական մասը կը սկսի, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, Յիսուս կը գնահատէ այս տնտեսին ըրածը։ 8-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Տէրը գովեց անիրաւ տնտեսը, որ ուշիմութեամբ վարուեցաւ»։ Վայրկեան մը, ասի նոյն մարդը չէր, որ իր տիրոջ դրամը գրպանեց։ Եւ ինչո՞ւ համար Յիսուս այս օրինակը բերէ, կ'ըսէ. «Տէրը գովեց անիրաւ տնտեսը», գովեց։ Արդեօք այս մարդուն նենգութիւնը, խարդախութի՞ւնն է, որ կը գովէր Տէրը։ Ոչ երբեք։ Բայց կը յստականայ յաջորդող համարներու մէջ կարեւոր սկզբունքներ, որ Տէրը այսօր մեզի ալ կ'ուզէ սորվեցնել այս առակի միջոցաւ, որ մենք լաւ տնտեսներ ըլլանք։ Այս անձը խորամանկութիւն գործածեց, սխալ ձեւեր գործածեց, բայց կարեւոր մի քանի բաներ ըրաւ, որ մենք պէտք է անկէ դաս առնենք, եւ այսօր այդ երեք կէտերը, որ կան այս համարներու մէջ, 8-էն 15 համարներու մէջ, կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Առաջին բանը, որ կը տեսնենք, այն է, որ այս տնտեսը, ինչ կ'ըսէ համարը, ուշիմութեամբ վարուեցաւ։ Մենք քանիներս այսօր ուշիմութեամբ կը վարուինք Աստուծոյ տուածներուն հետ։ Արդեօք առիթները կը գործածե՞նք, երբ որ ներկայանան մեզի, որ Աստուծոյ տուածը լաւագոյն կերպով գործածուի։ Խորամանկ, անգլերէն shrewd բառը կը գործածէ։ Երբ որ shrewd բառը լսենք, շատ հաճելի չի գար, որովհետեւ միտքերնիս կու գայ փաստաբաններ, որ շատ shrewd են, շատ խորամանկ են, կ'երթան օրէնքին ամենէ ծայրը, կը փորձեն սխալին հասնիլ եւ սխալ չի գործել։ Եւ ճիշդ այս միտքը կու գայ մեզի, երբ որ կը խօսինք այս տնտեսի մասին, որուն համար Յիսուս shrewd բառը, անգլերէնով shrewd բառը կը գործածէ, խորամանկ։ Ուրեմն, ի՞նչ կը պատահի այստեղը։ Եթէ աշխարհիկ կերպով պիտի նայինք այս հարցին, ոեւէ մէկ businessman մը, որ գործ մը պիտի մէջտեղ բերէ, միշտ կը տեսնէ կարելիութիւնները եւ առիթները չի փախցներ բան մը ընելու իր ունեցածին հետ։ Երբեմն նոյնիսկ բաներ կը զոհէ, որպէսզի ապագային աւելի լաւը ունենայ։ Եթէ քրիստոնեաներս նոյն աչքերով վարուէինք, նայէինք մեր դիմացը եկած բաներուն, որ ինչպէս կրնանք մարդոց շահիլ, արդեօք ինչպիսի՞ քրիստոնեաներ պիտի ըլլայինք մենք։ Հիմա կը տեսնէք ինչու Յիսուս կը գովէ այս մարդուն ըրածը։ Ըրածը չէ որ կը գովէ, իր վարուելակերպ, իր ձեւը որ գործածեց, ատի է որ մեզի կ'ուզէ Յիսուս օրինակ բերել։ Եւ այս ձեւով մենք ալ կրնանք Աստուծոյ համար մեծ գործեր կատարել իր տուածներովը։ Խորամանկութիւն դրամի հետ կապուած մեզի մէկ բան կը յստակացնէ, որ այո, դրամը զօրութիւն ունի, բայց սահմաններ ունի, ինչպէս այս մարդը մէջտեղ եկաւ, որ հասկցաւ, որ ժամանակաւոր է դրամին զօրութիւնը։ Դրամը մեզի տեղ մը չի կրնար վերջնական հասցնել։ Միակ հարստութիւնը, որ պիտի մնայ, որ մենք invest կրնանք ընել, ներդրում ընել, անիկա է, որ ուրիշներու հոգիին վրայ կը ծախսենք։ Քրիստոսի աւետարանին բարի լուրը կու տանք։ Եւ ամէն առիթ որ կը ներկայանայ, այդ առիթը կը գործածենք։ Երկրորդ, արդեօք հաւատարմաբար կը գործածե՞նք Աստուծոյ մեզի տուածները։ Սուրբ Գիրքի մէջ շատ գեղեցիկ սկզբունքներ կայ։ Առաջին Կորինթացիս 4:2-ի մէջ կ'ըսէ. «Իսկ տնտեսէ կը պահանջուի, որ հաւատարիմ գտնուի»։ Հաւատարմութեամբ։ Այս տնտեսին ձեռքի մէջ իր տիրոջ ամէն ունեցածը կար։ Աստուած մեզի ալ շատ բաներով օրհնած է, տուած է, մեր ձեռքերուն մէջ ունինք։ Եւ ամէնը Տէրոջն են։ Արդեօք մենք հաւատարիմ կը գտնուի՞նք անոնց գործածութեան մէջ։ Եւ համարը առակին մէջ կը շարունակէ, 10-էն 12 կ'ըսէ. «Ան որ ամենափոքր բանի մէջ հաւատարիմ է, շատին մէջ ալ հաւատարիմ կ'ըլլայ, եւ ան որ ամենափոքրին մէջ անիրաւ է, շատին մէջ ալ անիրաւ կ'ըլլայ»։ Մէկը կ'ըսէ. «Ես շատ բան չունիմ տալիք»։ Ունեցածիդ մէջ որքան հաւատարիմ ես։ Եւ այս անձին հետ այս հարցը մէջտեղ ելաւ, որ պզտիկ բաները որ կրնար ընել, չէր ըներ։ Ըսի. «Ինչպէ՞ս կ'ակնկալես, որ Աստուած քեզի աւելի մեծ բաներ տայ, որ ընես»։ Եւ ատոր համար է պիտի հեռաձայնեմ այսօր իրեն։ Պզտիկ բաներու մէջ եթէ հաւատարիմ չենք, ինչպէ՞ս պիտի կարենանք մեծ բաներ, եթէ Աստուած մեզի տայ, հաւատարիմ գտնուիլ։ Ուրեմն, սկզբունք մըն է, որ հաւատարիմ ըլլալ մեր ունեցածին հետ։ Եւ ետքը կը շարունակէ, կ'ըսէ. «Ուրեմն, եթէ անիրաւ մամոնային մէջ հաւատարիմ չըլլաք, ճշմարիտ հարստութիւնը ո՞վ պիտի վստահի ձեզի։ Եթէ ուրիշին բանին մէջ հաւատարիմ չըլլաք, ձերը ո՞վ պիտի տայ ձեզի»։ Ասիկա շատ բան կ'ըսէ մեզի եւ կ'արթնցնէ, կը զգուշացնէ այսօր, թէ ինչ բան որ երկինքի մէջ պիտի ստանանք, կապ ունի, թէ Աստուծոյ տուածները ինչպէս կը գործածենք այսօր, այստեղ, այս երկրին վրայ։ Ինչ որ երկինքի մէջ մեզի կը սպասէ, մեր աստեղէն ղրկածն է։ Եթէ բան մը չես ղրկեր, երբ որ երկինք հասնիս, ոմանք կ'ըսէ, կրակէն ազատածի պէս երկինք պիտի մտնեն։ Բան մը մի ակնկալեր, որ հոն տեղը տեսնես, որովհետեւ եթէ աստէն չես ղրկած, հոն զերօ ունիս։ Երկինքի դրամատան մէջ զերօ ունիս։ Արդեօք ինչպէ՞ս պիտի զգայիր։ Հոստեղը միշտ կ'ուզենք լաւ օթօ ունենալ, լաւ հագուիլ, որ մարդոց վրայ լաւ բան ձգենք։ Երկինք եթէ երթանք, ինչպիսի վիճակի մէջ մեզի պիտի գտնենք։ Հազիւ կրակէն ազատած, կ'ըսէ, վրայէն կրակի հոտը կու գայ դեռ, նոր կրակէն քիչ, այսինքն մէկ թելով երկինք մտաւ։ Այդ պիտի ըլլայ մեր ուզածը։ Շատեր այսօր կը խօսին, կ'ըսեն, երկինք երթամ ալ կը բաւէ, ատկէ վերջ ինչ կ'ուզէ թող ըլլայ։ Ոչ, սիրելիներ, հարստութիւն կայ երկինքի մէջ, որ մենք այստեղէն կրնանք հոն ղրկել հաւատարիմ գտնուելով։ Եւ վերջին կէտերնիս այսօրուայ համար կապ ունի 10-րդ համարին հետ, որ նորէն դրամի գործածութեան հետ կախուած է, կ'ըսէ. «Ոչ մէկ ծառայ կրնայ ծառայել երկու տիրոջ, որովհետեւ կամ մէկը պիտի ատէ եւ միւսը սիրէ, կամ մէկուն պիտի յարի, միւսը արհամարհէ։ Չէք կրնար ծառայել Աստուծոյ եւ մամոնային»։ Անշուշտ մամոնա ըսածը դրամն է, դրամն է։ Եւ կարեւոր կէտը, որ կ'ուզեմ շեշտել այստեղը, մէկ բառի վրայ է, կ'ըսէ. «Չէք կրնար ծառայել երկու տիրոջ, չէք կրնար Աստուծոյ եւ մամոնային»։ Աստուած եւ մամոնան իրարու հետ չեն քալեր։ Աստուած եւ դրամը իրարու հետ չեն քալեր։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ այս համարը։ Չես կրնար ծառայել Աստուծոյ եւ դրամին նոյն ատեն։ Չես կրնար ապրիլ դրամ շինելու համար եւ փորձել Աստուծոյ ծառայել նոյն ժամանակ։ Չ'ըլլար։ Կամ դրամին պիտի ծառայես, կամ Աստուծոյ։ Եթէ մէկը կ'ապրի, որ միայն դրամ շինէ եւ ունենայ այն ինչ որ դրամը կրնայ գնել, պարզ է։ Ըսել է, թէ դրամը իր Աստուածն է եւ դրամն է, որ կը պաշտէ։ Կարելի՞ է, որ դրամը պաշտել եւ Աստուած պաշտել նոյն ատեն։ Ոչ երբեք։ Կրցի՞ հասկցնել ձեզի։ Հետեւեցա՞ք, ուր կ'երթանք ասոր հետը։ Եթէ դրամին կը ծառայես, դրամ շինելն է, դրամն է քու կեդրոնացումդ, դրամը քու Աստուածդ է, եւ չես կրնար ծառայել կամ ապրիլ Աստուծոյ համար, եթէ դրամին կը ծառայես։ Մէկ խօսքով, մեր նախապատուութիւնները շիտակ տեղերը պէտք է ըլլան։ Our priorities have to be straight. Այո, մեզի տուած է Աստուած դրամ գործածելու համար, մեր պէտքերը լեցնելու համար։ Անկէ վերջը ի՞նչ ըսինք։ Աստուծոյ փառքին համար։ Սխալ ունենալու մէջ, դրամ ունենալու մէջ սխալ բան մը չկայ, բայց դրամի գործածութեան մէջ է, որ սխալը կրնայ սկսիլ։ Ճշմարտութիւնը այս է. կամ մենք կրնանք դրամին տնտեսը ըլլալ, կամ ալ դրամին ծառան։ Եւ այսօր մենք պէտք է ընտրենք, որ մէկը պիտի ըլլանք։ Կրնանք դրամի կառավարել, կամ դրամը մեզի կը կառավարէ։ Եւ որ մէկն է մեր ընտրութիւնը։ Քրիստոսի հետեւող մը կանչուած է, որ իր ամբողջութեամբը Տէրոջը ծառայէ։ Այս երգը, որ պիտի ուզէի մտիկ ընէք, ժամանակն ալ անցած է արդէն, Ռէյ Պոլցն է, հոգեւոր երգիչ մը, որ գրած է, եւ վերնագիրը «Շնորհակալ եմ», «Շնորհակալ եմ» բառերն են։ Եւ երգը կը սկսի, որ անձ մը երկինք կ'երթայ, եւ երբ որ երկինք կը հասնի, հոնտեղը մէկը կը մօտենայ իրեն, կ'ըսէ. «Բարեկամս», կ'ըսէ, «կը յիշե՞ս», կ'ըսէ, «դուն կիրակնօրեային մէջը, կիրակնօրեային վերջաւորութեան միշտ կ'աղօթէիր եւ մեզի աղօթել կու տայիր։ Եւ օր մը ես, երբ կ'աղօթէիր, ես ալ աղօթեցի եւ սիրտս Յիսուսի տուի, եւ ատոր համար ես շնորհակալ եմ»։ Քիչ մը չանցած ուրիշ մէկը կու գայ, կ'ըսէ. «Գիտե՞ս», կ'ըսէ, «ձեր եկեղեցին միսիոնար մը եկաւ եւ ձեզի ներկայացուց պէտք մը գիւղի մը մէջ, որ ձեզմէ շատ հեռու էր։ Եւ հակառակ որ դուն շատ բան չունէիր, քիչ մը դրամ որ ունէիր, դրամահաւաքին տուիր։ Եւ ատոր պատճառով է որ Աւետարանը ինծի հասաւ եւ այսօր փրկուած եմ եւ քեզմէ շնորհակալ եմ»։ Յիսուս այդ նուէրը առաւ եւ ատոր համար է որ ես այսօր երկինքն եմ։ Գործածեց, հասցուց ինծի։ Շնորհակալ եմ որ Տիրոջը տուիր։ Եւ հիմա ես կեանք մը ունիմ որ յաւիտենապէս փոխուած է։ Ես յաւիտենական կեանք ունիմ։ Շնորհակալ եմ որ տուիր Տէրոջը, շնորհակալ եմ որ տուիր։ Եւ ասիկա մեզի այսօր կը քաջալերէ որ Աստուծոյ տուածները լաւ կերպով գործածենք, լաւ տնտեսներ ըլլանք Աստուծոյ տուածներուն, որպէսզի երբ որ մենք ալ երկինք հասնինք, այսպիսի անծանօթներու հանդիպինք, որ պիտի ըսեն. «Շնորհակալ ենք որ Տիրոջը տուիր»։ Տէրը օրհնէ բոլորիդ։